Er þið tilbúin? Já. Hvað var þyrlan að gera þarna? Þetta fútbúin að ná þínu fram. Komnir með rafstöður. Við verðum að klára Nei, planið. Sko, núna ertu með athygli heimsins. Núna verður að senda frá þér yfirlýsingu. Guð minn góður. Stúlka. Við erum allavega að mappan með öllum upplýsingum frá ukrainska heimilinu. Frábært! Þú ert að verða mamma. Það var allt ekki svona flóti núna. Það nú ert þú mamman og þú lætur ekkert stoppa þig. Þetta hlýnun andrúmslofts og súrnum sjávar í raun glæpur gegn mannkyninu og öllu lífi á jörðinni. Fjallkonan. Þannig það er lítil stúlka í Úkraínu. Og þetta þýnir ekki bara það að samningaviðræður við Kínverjana eru aftur komnar á fullt. Heldur einnig stefnt á stækku á Ríó Tinto í Straumsvík. Það er 97 cm og 22 kg.